Pag 1 year old ka na, madaldal ka na siguro. Ano? Pag 1 year old ka na, madaldal ka na, ano? Ano, Lili? Ha? Oo, madaldal na yung bata na yan, no? Magti 3 months pa lang, madaldal na rin, no? Di ba po? Nag 3 months pa lang, madaldal na ang Lili namin. Love you. And Say, I love you, Daddy. I love you, Daddy. love you. I love you. Apa? Yan, panay sigaw ka na. Kasi sigaw ka ni mami mo. Ano, panay sigaw na yan. Pinapagalitan mo na ata si Daddy, nak. Pinapagalitan mo na ata si Daddy. Oh, pinapagalitan si Daddy kasi muntik mo na daw siyang higaan kagabi. Pinapagalitan mo na si Daddy? Sabi mo, Daddy, muntik mo na ako madaganan. Ha? Likot-likot mo matulog. Lili. Ano? Ay, ano? Napagalitan mo na si Daddy. Ha? Napagalitan mo na si Daddy. Ano? Niligup ang bibi namin na. Say, I love you to Daddy. I love you. Ha? I love you, Daddy. Love you. I love you. I love you. Sabi mo, nak. Wow! Bilog na bilog. Oh, siopaw, oh. Siopaw. Bilog na bilog ang muka.